When mi see dem pon di left, of course mi hold di right. Yuh know how much a dem woulda waan hear mi dead before di night done. Mummy always a pray and a tell mi seh, "Now watch di fight, mi son." But mi sorry, mummy, mi rather walk wid a matic full a shot just before dem send mi inna di ground, 'cause mi nah mek dem tek my 3 pints. Nah see mi body pon freeze ice, so every shoes haffi lace like Levi's fi mi feel nice, 'cause mi nah mek dem tek my life, dawg, yuh mad. Look how mi two daughter nice. So mi beg Jah protect mi, but mi still haffi carry mi gun. Too much enemies deh a road fi mi fool a run. Mi never trouble nobody, a dem tempt mi. If mi haffi squeeze till di matic dem empty, mi a go do it 'cause mi nah mek none a dem tek mi crown. A few moments later. Can I ask a question? Can I ask a question? Yeah. Can I ask a question? Yo, wait. Mi nuh understand how unu fi come and search up mi bredda room. What kind of injustice this? What ya? Oh, where yuh gun deh? Him don't have no gun in here. Him don't have no gun in here. Alright, talk nice, man. Mi nuh understand how unu fi come and search up him room. What kind of, what ya? Hard working youth, that, yuh know. Hard working youth, upstairs, man. Who can fuck with this? Hard working youth. That was so tough. Him have no gun. Him nah no gun. Watch the injustice, people. Watch the injustice. Innocent, him have him pickney on his phone. Yeah. Yuh know hard him a work. Yuh know hard him a work. We nah lef yah so till we get it, yuh know. Him don't have no gun. Unu give him gun. Him nah have none. Him nah have none. Mi nah lock di door, no, mi nah lock di door. Unu cyaan lock mi out. Yeah, unu cyaan lock mi out a we place. Him nah have nothing. Him nah have no gun. Him nah have no gun, bredda. Him nah have none. Him have him pickney dem a live fah and a work fah. One bag a bumbo rasclaat fuckery. That's all going a people community come do. Yeah. And kill off di innocent dem. This nuh right. Look how dem a pull up him room. No, man. Look fah him nah no gun. Him nah no gun. This need justice. This need justice. This need justice. Him nah have nothing. People, unu see wah a gwaan though. Unu see di fuckery weh a gwaan. Yeah. Innocent youth. But him a tell lie fah? Search down di place. Look pon him and seh a gunman. Unu cyaan look pon him and seh him a gunman. Unu cyaan do that. Watch this. Search on di place. Search on di place. 'Cause unu nah go find nothing. Oi, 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 stop di noise out deh, man. We haffi talk. We haffi talk, officer. Him nah no gun, officer. Unu waan kill off di youth granny? Him deh yah, him granny deh yah sick and unu just come in so pon him so. Eh? And unu nah have a search warrant. Watch deh. A search on di fucking place. All now unu cyaan find no gun. No warrant unu have and a come inna people house and a dig up people house. Yeah, weh di gun deh? Weh di gun deh? Him nah have no gun. No gun nuh deh yah. Wah unu a search fah? Unu go a search in vain. 'Cause nothing nuh deh yah. See yuh. Remember mi tell yuh, yeah. Nah lef yah so till we get it. Look how unu a jape up. Wah di fuck this? Unu waan kill off mi friend. Mi just glad seh di media see wah a gwaan, yuh know. Mi glad seh di media see wah a gwaan. Unu must be crazy, kill off a camera and kill him, but not today. Like, anywhere we go, we a